Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Hoff ddywediad Rob Mac am peldroed ydy Squeaky Bum Time. A da ni'n dechrau dod at hynny rwan. Da ni wedi bod ar chydig o rollercoaster ers y gêm yn erbyn Chelsea yn y gwpan. Ond mae yna doriad bach rwan a wedyn mater bach o 7 gêm i fynd cyn diwedd y tymor. Um, Buddugoliaeth dydd Sadwrn yn erbyn Sheffield United yn Bramall Lane. Chydig bach o ddial falle am y gwpan a Phil Parkinson yn edrych yn hapus iawn ar ddiwedd y gêm. Uh, Hull a Southampton yn ennill ond mewn gemau o dipyn yn hawsa felly dydd Sadwrn da dwi'n meddwl. Sut wyt ti'n teimlo wrth i ni fynd i fewn i'r toriad rhyngwladol yma Arwel? Ti'n reis cyffroes, rili. Nes i fethu'r gêm dydd Sadwrn, o'n i mewn steddfod sir yr Urdd, fatha pob athro cydwybodol. 12 awr yn gwrando ar bob math o dalentau, felly nes i'n wylio'r uchafbwyntiau a ia, dwi'n teimlo reit positif, cyffroes. Da ni yn lle da ni wedi bod yn y tair tymor dwytha yn fewn efo siawns i wneud rhywbeth ohoni. Yn amlwg brwydro am y safleoedd ail gyflenau da ni, ddim brwydro am dyrchafiad automatic, felly sy'n ni'n mynd i gallu gofyn am fwy ar ddechrau'r tymor. Da ni reit yn ei chanol i. Allan yn dilo ni, bosib. Dwi'n meddwl mae'r hediad Southampton jyst i dod yn un lle a diolch i weld yn mynd i stopio, so ia, dyna'r unig beth sy'n poeni fi. Lle mae'r bwlch na'n mynd i ddod. Mae un o'r tîmau yn mynd i fynd ar rediad tan y diwedd a bron peidio colli gêm rwan. So, da ni mewn sefyllfa lle, da ni'n basically yn gorfod ennill bob gêm. Dyna'r unig beth sy'n poeni fi. A rhaid deud fod Southampton wedi cael wythnos arbennig o dda yn curo Coventry, oedd wedi ennill 6 gêm yn olynol, curo Norwich, un o'r tîmau efo ffôm gorau yn y gyngrair, ac ennill ar ddydd Sadwrn hefyd, yn erbyn Oxford, gêm falle chydig yn haws. Ond mae hi yn... Yndi, mae eu rhediad nhw yn anffodus braidd, fyswn i'n deud, ond ar ôl y gêm yn erbyn Chelsea, mae Wrecsam wedi cael amser i fyny a lawr, fel oedden ni'n deud, a piti mawr oedd ni wedi chwarae Hull ynde ar ôl y gêm Chelsea, a hwn oedd y gêm fawr. Ond mae gennym ni amser i gael yn ôl at yn gilydd, a falle mae Hull ydy'r tîm i drio dal yn fwy na Southampton ar y funud, ond fel ti'n deud Arwel, mae dal yn y dwylo ni, achos wrth gwrs, da ni yn chwarae Southampton ar ôl y toriad rhyngwladol. Felly, sut ti'n teimlo efo'r? Dwi'n meddwl hapus ar ôl y canlyniadau, dwi'n meddwl ar ôl y gêm Hull, dwi'n meddwl sy'n ni wedi derbyn 4 pwynt o'r 2 gêm nesaf, a gatho ni o'r 2 gêm nesaf, gatho ni 6, so ie, mwy na hapus, da ni wedi cyrraedd yna, mae'n pawb yn gwybod am yr anafiadau, a da ni'n mynd i ddod nôl yn gryfach, a mae... Dwi'n meddwl mae bob dim pwynt at y gêm Southampton yna, dwi'n meddwl. A ie, dwi'n cael ffydd. Dwi'n meddwl, mae'n rhoi chydig o hyder fod ni wedi arfer chwarae mewn gemau tyn fel mae wrth gwrs mae lot o'r tîm yn newydd yn dydi Ledi, ond mae yna momentum a mae yn gêm seicolegol bron iawn wrth chi ddod i'r gemau ola yna, dydy. Mae werth deud hefyd, yn y 10 mlynedd diwetha, dim ond 4 tîm sydd wedi cael eu dyrchafu o'r adran gyntaf sydd wedi gorffen yn y 10 ucha yn y gyngrair. Felly, os o'n i'n gorffen yn y 10 ucha, fydda ni wedi gwneud yn dda iawn. Felly, i raddau, does o ddim gymaint hynny bwysau arno ni, achos does na'm disgwyliadau rhy uchel. O'n i'n clywed fod ti wedi bod efo dy abacus efo'r, wyt ti wedi bod yn fel Nostradamus i ni? Be wyt ti'n meddwl am y canlyniad am y gemau nes yma? Wel, cyn i ni ddechrau recordio, nath ni broffwydo bob gêm oedd gen Hull, Southampton a Wrecsam ar ôl.
A o'r be wnaethon ni roi fewn, yr cyfartaledd, Hull a Southampton sy'n mynd i fyny. So, o'r canlyniadau wnaethon ni ddweud, na i ddim mynd â chi drwy'r ffigurau. Felly, pryd ydych chi'n mynd, mae'n anodd proffwydo, ond pryd ydych chi'n torri lawr gêm wrth gêm, a pawb ar ôl. Hull, ond fel ti'n dweud, mae'n feddyliol ar y pwynt yma. Dwi'n meddwl bod o'n help, nid yn unig bod y chwaraewr yn gwybod be ddisgwyl feddyliol, ond mae'r dorf yn gwybod be ddisgwyl. Da ni'n cofio'r gemau Charlton a Boreham Wood, a rhain i gyd ar gem fawr na Notts County ar ddillun y Pasg. So, mae pobl yn gwybod sydd wedi gael tu ôl y tîm, dwi'n meddwl. Yn feddyliol, dwi'n meddwl bod ni mewn lle da. Dwi'n meddwl hwnna'n wir iawn, achos sy'n cofio'r gêm Boreham Wood, oedden nhw ar y blaen mewn eiliadau, ond nath hynny jyst wneud sŵn y dorf yn fwy, felly da ni yn cael tu ôl y tîm pan da ni'n mynd ar ei hôl i, lle di lot o tîm eraill ddim efo hynny, oherwydd fusrwydd y fwy na dim, mae gen y dorf hyder. Oes gen ti hyder, Harwel? Dyna'r cwestiwn fawr. Dwi'n meddwl mae'n rhaid ni gadw fo'n yn dilyn ni'n hynny, dwi'n meddwl. A dyna ni gynnig gobaith ni. Os da ni'n cadw o fewn yn dilyn hynny, a da ni yn y sefleoedd yna, a mae gennym ni siawns wedyn. Os da ni'n colli 2 gêm yn ôl yn ôl, gennym ni'n gobaith cyneri. Mae rhaid curo'r gêm Southampton dwi'n meddwl. A fel ti'n dweud, mae Hull mor dda am ddiffynol. Dwi'n gweld nhw'n colli lot rhwng wan a diwedd tymor, so mae'n mynd i fod yn galetach na unrhyw gêm fawr neu unrhyw redad mawr da ni wedi cael hyd yn hyn o bell ffordd sy'n ni ddweud. Mae jyst yn gêm, mae'n gyngrau'r hollol wahanol i be da ni wedi cael yn y 2 tymor dwytha. Ia, mae'n un o'r tîm yna mynd i ennill 6 o'r gemau yna, does. So, mae'n mynd i fod yn anodd hynna. Nid yn unig ydy'n amser Pennod Gwichlyd i'r dynion. Mae o'n gyfnod cyffrous iawn i'r merched. Buddigoliaeth yn erbyn TNS, Dysadwn yr ail mewn wythnos, sy'n golygu fod gennyn nhw wythnos enfawr o'i blaenau nhw. Gêm yn erbyn Abertawe, nos Fercher, a wedyn gêm enfawr ar y cae ras yn erbyn Caerdydd. A os ydyn nhw'n cael buddigoliaeth yn erbyn Abertawe, fyddan nhw ar y brig ac yn mynd i fewn i'r gêm yna, lle falle fod gêm gyfartal yn ganlyniad eitha da, ond wrth gwrs Caerdydd wedi curo Wrecsam fod y gwpan ar ôl i Wrecsam guro Caerdydd yn y gyngrair, felly mae hi'n yn edrych fel fydd hi'n gêm agos iawn. Be di dy deimlad ydy am yr wythnos yma i'r merched, Ifor? Ie, maen nhw wedi gweithio hunan mewn i'r safle yma, gathen nhw'r gollen na erbyn Caerdydd a ddiwedd y cyfnod cyntaf, wedyn maen nhw wedi dod yn ôl o hynny'n gryfach. Falle curo nhw yn y gwpan Cymru bach yn ormod, ond dwi'n meddwl efo torf, dwi'n gwybod faint o dycynau sy'n cael ei gwerthu ar gyfer dy Sul, ond efo torf fawr ar y cae ras, nhw nid yw fferf yna, a di Caerdydd ddim di arfer efo hyn, dwi'n meddwl. Maen nhw wedi ennill gyngrau reit hawdd 2 flynedd dwytha, felly mae bach o bwysau mynd i fod yn newydd iddyn nhw, ond mae chwaraewyr newydd Wrecsam wedi ffitio mewn, maen nhw wedi codi safon, so mae bob dim yn pwyntio ni i rwla positif a canlunio positif a casglu'r gyngrau'r, dwi'n meddwl. Arwel, mae o'n deud tîm y merched ddim yn chwarae 3 gêm mewn wythnos yn aml iawn. Wyt ti'n meddwl hwnna'n rhoi mantais i Gaerdydd fod dyn nhw ddim yn chwarae ganol wythnos yna dan? Na, mae Wrecsam eisiau chwarae nos Fercher, ond dwi'n meddwl be di ystyru'r ffaith na Abertawe gyda nhw i chwarae 2 gêm hefyd. Maen nhw rili wedi pwysio Caerdydd yn y 2 gêm dwytha nhw. Dylan nhw ennill y gêm cyn y dwytha. A ni'n gwylio uchafbwyntio hynny, ond oedd tywydd yn ofnadwy, ond oedd Abertawe yn wastraffus iawn o flaen y gol, a dylen nhw wedi cael rhywbeth o'r gêm yna. So maen nhw wedi pwysio Caerdydd yn weddol galed. A ni beth ydy ystyru'r ffaith na wrach na Abertawe fydd yn baglu Wrecsam, ond mewn ar ffaith neu bod gêm gyfartal yn mynd i fod yn ddigon. Dwi'n meddwl bod hynny'n yn seicolegol yn rhywbeth really positif i'r merched. Ond mae'n mynd i fod yn
yn mynd i fod yn gêm anferth yn dydi. Achos curo, a fydden nhw'n curo hefo gêm wrth gefn y bydd. Um, Mae'n werth nodi, jyst chwarae wraig y tymor i fi, Ffeinocs, mae hi wedi gwneud gwahaniaeth anferth i'r tîm. Goliau pwysig, ar ei sgorio yn hwyr yn erbyn y seintiau newydd dros penwythnos felly. Mae hi wedi cael impact anhygoel ar y tîm, really. So, maen nhw teimlo fel bod nhw canlyniad mawr neu, ond so gêm gyfartal yn digon da, felly gobeithio mynd â hynny. Os dyn nhw ddim yn baglu'n erbyn Abertawe, wrth gwrs, Ie. fel ti'n dweud arwel. Felly mae yn wythnos fawr gobeithio, fydd y dorf dda ar y cair as ar y dysil, achos mae'n doriad rhyngwladol, yn does? Felly dydy'r dynion ddim yn chwarae ar y penwythnos. Felly gollon ni'r gêm yn Gaerdydd, achos oedden ni'n Charlton yn gwylio'r dynion, felly oedd hynny ddim yn digwydd tro yma. Felly mae yna obaith am noson gofiadwy iawn ar y cair as y does. Felly mae pethau yn argoeli yn dda ac yn obeithiol. A wedyn wrth gwrs i dîm y dynion mae yna fater bach o benwythnos y Pasg. Trip i West Brom. Fydden ni'n gobeithio falle fydd Keith Moore yn edrych i ddod yn ôl, falle ar y fainc, falle. Mae werth deud, o'n i'n falch iawn i weld Sam Smith yn sgorio a cael ei assist cyntaf o'r tymor yn erbyn Sheffield United, achos gafodd o'i gicio a'i bwnio yn Watford a cael dim help gen y referee. Felly mae o wedi wneud yn dda yn ystod y cyfnod mae Kiefer i ffwr, ond dwi'n meddwl sy'n cael Kiefer yn ôl yn ei gwahaniaeth jyst o ran cryfhau'r garfan. Ac yn fwy na hynny, mae yna obaith y fydd Matty James yn ôl, a falle fod o'n hyn o mwy pwysig na Kiefer i fod yn onest, o ran helpu ni gadw'r bêl a rheoli'r gêm. Felly, taith i'r Hawthorns i fod. Fyddi di'n teithio'n obeithiol? Bydda am y tro cyntaf erioed i fi fynd ei fanna, so mae'n grawn newydd. Maen nhw ar rediad reit dda dydyn nhw'n gael gwared o Eric Ramsey, maen nhw wedi codi chydig. Falle bod o'n fi'n bod yn obeithiol, ond falle fydden nhw'n di ymlacio chydig. Maen nhw bach o fwlch na rwan, dwi'n meddwl, ti'r gwylod. So, yn obeithiol, ond dwi'n meddwl fydd Phil Parkinson wedi cael amser i weithio ar agwedd y chwaraewyr a fydden nhw yn barod i fynd amdani am y 7 gêm yma. So, gyn ti'r gêm na ar y dydd Gwener, wedyn sy'n gêm tan y dydd Mawrth wedyn, mae hynny'n helpu ni hefyd, dwi'n meddwl, i fynd amdani. So, dwi'n gweld, dwi'n gobeithio fawr gan i 6 pwynt o'r 2 gêm gyntaf na nôl, a wedyn mae wirioneddol yn y dilon ni wedyn, dydy. Falch o weld yr happy clapper wedi dod yn ôl at ni, ei fawr. Arwel, dydy Wrecsam erioed wedi ennill gêm ar ôl toriad rhyngwladol. Felly, wyt ti'n meddwl fod Phil Parkinson wedi dechrau dysgu sydd wedi baratoi'r tîm erbyn hyn? Wyt ti'n teimlo'n hyderus? Fel i fod yn dweud, mae'r chwaraewyr yn ei ddod yn dôl, gobeithio neithio gryfhau'r garfan rhywfaint, cos da ni wedi bod, mae'r garfan wedi bod yn denend ydy yn y gemau dwytha, da ni sydd o dal yna, da ni wedi cael canlyniadau. Mae'n adeg o'r tymor lle mae'n sort of must win yn da, da ni wedi bod yma yn y 4 ar tymor dwytha, colli gêm a mae'n edrych yn gamryd bell, felly mae'n must win yn dweud i dro ddim digon da. Edrych yr bwlch na ddim agor rhwng y 7fed a'r 6fed neu'r 8fed a'r 6fed neu bynnag. So, gobeithio bod ni'n gyrru faint o orffwys a dwi'n meddwl yr mentality, yr agwedd na, fel oedd Ifan yn dweud, sydd yn mynd i fod yn bwysig. Mae definitely yn business end one, dydy. 7 gêm ar ôl, cwpl o gemau anferth fanna, Southampton, Birmingham, Coventry, Middlesbrough. Fedrwn ni ddim gobeithio bod Southampton neu Hull yn mynd i just colli pwyntiau. Dyn nhw'n mynd i. Wel, mae Southampton ar rediad da iawn, felly sut ti'n neud nhw'n ffefro yna. Mae Wrecsam ar rediad gwell na Hull, felly mae yna obaith yn fanna, dwi'n meddwl. A fod Hull yn 5ed, falle fod gennym ni fwy o gyfle. Ond wrth gwrs, os da ni'n chwarae
Hull, Southampton ar y nos Fawrth, mae'n gyfle i ni gael effaith. A mae gen Southampton fater bach o gêm yn erbyn Arsenal ar y dysadwn cyn y gêm yna ar y nos Fawrth. Be ti'n teimlo am hynny efo'r? Fydd hi'n diddorol gwybod pa dîm na nhw chwarae yn ebyn Mm. Southampton, yn ebyn Arsenal. Os ydyn nhw'n chwarae tîm cry allan, digon teg a gwthio Arsenal, mae hynny'n mynd i helpu ni. Dwi'n meddwl, os ydyn nhw'n rhoi tîm gwan allan, mae'n golygu erbyn iddyn nhw ddod nôl, fydd y chwaraewr yn wedi cael gêm ers bron i 2 wsos, so hynny hefyd yn gallu bod o'n plaid ni. Mae'n diddorol. Ond i jyst gwneud pwynt am pwysau, yr unig beth sy'n achosi fi fel am bwysau ydy, os da ni ddim yn mynd fyny lenni, mae'n mynd i fod yn hyd yn oed anoddach flwyddyn nesaf. Mae hynny'n rhoi elfen o bwysau a rhywun fel Phil Parkinson sy'n meddwl lot i'r dyfodol. Dwi'n siŵr fydd o'n gweld rwan ydy'r amser. Ydy, dwi'n meddwl bod sy'n iawn. Fydd West Ham neu Spurs, Wolves, Burnley. Mae yna dimau mawr efo lot o bres yn mynd i fod yna. So ti'n meddwl, os ti Leicester yn aros i fyny, fydden nhw dal efo arian parachute a carfan gry. Os ti Southampton dal o gwmpas, fyddi fod efo Ipswich dal yna, felly feder a fod yn gyngrair arbennig o anedd. Felly dwi'n mynd un sy'n cytuno efo'r bobl yma sy'n deud, mae'n rhy fian i ni fynd i fyny. Mae rhaid ti fynd amdano fo, achos does 'na ddim sicrwydd eid i fyny tymor nesa. Ond mae yna lai o bwysau, dwi'n meddwl, na sy'n na ar falle rhai o'r timau eraill. Achos fod, da ni'n lwcus iawn i fod lle da ni, dydan. Felly, mae rhaid just meddwl amdano fo fel cyfle anhygol, does, dyna beth dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl, fel ti'n dweud, dwi'n meddwl fydd y dorf yn chwarae'r rhan, felly mae hynny'n yn bwysig. Felly, Arwel, dwi'n gofyn hyn weithiau, ond ydy dy gwpan di'n hanner llawn neu'n hanner gwag yn mynd i fewn i'r 7 gêm ola? Ia, siwr na dim mwyn di'n amser i edrych ar y darlun mawr, lle big picture, ond sy'n ni'n cael 10 mlynedd efo Phil Parkinson yn reolwr yn y bencampwriaeth yn y 10 mlynedd nesaf. Dwi'n siŵr sy'n pawb yn hapus yna. Diolch yn rhy siomedig i neb, ond fel ti'n deud, mae'n gyfle yn ddi, mae'n gyfle eiraidd, mae'n gyfle i wireru'r freuddwyd ne o ran narratif, y rhaglen, y clwb, mae o mor agos. Mae'n mynd i fod yn ofnadwy o galed. Dyna di. A mae'n mynd i fod yn ofnadwy o galed. Mae e gyd yma mentality monster ne. A mae Parky di wneud bob dim yn iawn hyd yn hyn. Bob dim yn iawn o ran y rynnyn ne. Felly, rhaid i rywun rhoi ffydd yn efo. Fydd yr hogiau mewn ffram iawn o feddwl. Dim ond bod y garfan ddigon ffit. Mae gennym ni gyfle yn does. So, fydd i fyny'r diwedd peldroed, dwi'n meddwl. Ydy, a mae'n hawdd anghofio pa mor lwcus ydyn ni. Da ni wedi bod mewn ras am ddyrchafiad bob tymor. Am y 4 tymor diwethaf do, ers i Rob a Ryan fod yna. Felly, mae nhw'n deud fod pwysau yn fraint, yn dydyn. A mae hynny wir fel fan. Mae o'n jyst yn neis fod ni dal yn chwarae a mae bob pwynt yn cyfri. Felly, jyst i orffen ta, gêm nesa, West Brom, wyt ti'n hyderus efo'r pa ganlyniad ti'n darogan? Dwi'n mynd i ddweud, fydd pawb yn dod nôl, bydden nhw fyny amdani 2-0 i Wrecsam. Da iawn, falch y glwyd. Arwel? Dwi'n meddwl 2-1 i Wrecsam. Dwi'n meddwl nhw'n sgorio'n gynnar, ond nhw'n ddod yn dôl. A dwi'n cytuno, dwi'n meddwl buddigoliaeth. Gan fod ti wedi dweud 2-1, falle am 2-1 fod ni'n cael gol hwyr i selio'r buddigoliaeth. Ond mae'n gêm anodd a mae bob un gêm yn mynd i fod yn anodd o hyn ymlaen, ond un peth yn sicr, fydda ni'n gweld y bêl yn mynd i fewn i'r gol